Mene i ngiran ƴufana sukna ye i mbada ye sukna reta te nam te a xaƴa o feet i mbe i ndet maaga yaaga qoy saax ino xa maaga a jeg ma o tew maam Lasuk Sadio i ndet maaga ta jawa a fi'an in a coox i nju'u mbondu bo roog a feed in lay ngoor ke mi ye no ret ka tiim jam ñaaƴo. Njom ne ga'ma refe kam foof le me ndaa kan numtuwaa de tema um fuud ka me a Ngoyeer njom ne mi ga'inum kam foof le kam numtuwaa ngoor ka tout a lay yaag koy i ngaad nda i lay koy a yaag koy o xaad yaag koy suuri te leyne pir ka lay ngarate naaga i mbi'u ngar in fa Malick i mbudu meeke kama Banjale mene mbaɗik a Ngoyeer ñaƴit mene bo Niakhar a koom ya fadna Malick a bindu a janga cafa kaana Diabel a Mbam pir ka ngar in janga den na ngoor oxa gena o sooɓ Niakhar mene i maaga genu im jang piir ka i njang xa drapeau xa ɗak xa ngat ta den mais kaaga ref mbir parce que o reta naɓ na kay me ga'oona numtu kiro a mi ga'um leya dene ga'atim mene ga'um naaga fi'um numtooxiid i jang njom naaga. Njom naaga. Kam ke andoona yee fi'aano njom pour te lay na émission fa leŋ xana jafeñ ndaa xaƴa nqurin te jeg ka andoona yee wax dëgg yàlla a lay nu ga'oona jega retour a numtax gar'anga xana jeg mayu ka i nqoɗanna xaye koy na jamano fum yego ye njom ne xe reta kam digi doole wasano wala bo galangkoor ñakoogeer te ref ka andoona yee wax dëgg yàlla wala waajur wala bo galangkoor cer ndax o nuuna fi'a mbir i mbira xe waajanam to kiin ko gar o gar. Ndaa anda i leya tig i leya fule tig de mbaa nu ngaƴaam im lay i ndet a jardi o laamtangaam ndax anda o bugangaam o laamta ka niid ka ndaa me ɓeerma kay o saax o leŋ ole kay o ndumbaan o ɓis i ga ye ndetna bo 84 yaam layaxonge 83 retuma caf 84 in soogo an ko Ndakaaru. I mbad xaye Dakar. Xa i mbadee Dakar a ful de maaga soogtum o andid Dakar um ref Pikine fi'a entrainement Guédiawaye montagne lene yooruna foof lene mene yaaga maxey xurunaar o maag sasaqam maaga Mamadou Ndour ten ref elimane fe mene i ndef ma bo um ɗaaɗ gisa xaalis fa mayu in leya dene xaye daal ndax kam mbaro lotori lotori ndax xaalis fe daɗ ma dama daal ndax maaga refu ndax nam so lotori a tiim roga yaar ndet xaar yàlla anda yaaga combat mbi'a yo par combat um ret xaar yàlla te leya ye wa ba jega mene dimanche a kar ye gatma in leya dene hey Dakar a jega waab de mais andame mi daal andame fe gaam daal gisa xaalis to carte to fi'im lotori cungin bindook cungin waaj bindu njom naaga waaw maaga bindooxum i ndef no njom ne maafrel dimanche a fad i maafridel i yaaga nak pir ke a maya parce que njom foof le rek waab foof le rek a xaadoogu waab mboof le xaadoogu Ousmane Kangou yin nanogoy den jangun lakas lakas Mame Ndour in ndaa mene kay pour waab la garna a sinig roog moƴu yooɓ e camano faaga yooɓ e a im refta ndefta bata fi dimanche nayik dimanche ɓetkandeer na te lay final i mbad final o ngoolu muum i maafrelu drapeau leŋ o ngool yaaga Mbaye Senghor ten saqu njom na Madou Ngor Sene Ngor Diouf i yaaga den saqu njom na yaam o leya nga pir ke ndiike o drapeau leŋ ka i maafrogelu ten o ngool ngim kiran i ye i ndetna ma mbir na ne'ena Aladji Diassé gena Mbassis yaaga in mbi'u i yoq roog a xaƴu final i ye i mbi'na naaga a o kiino kiin a waa jik fog we i ngar joral ret kam Serigne we ñaaƴ fop. Alaji Diase lay o ñañam dan maaf kiran. Im lay xaƴa yaaga de ɓeer ke saax in, yaam ndax mam, yaam a ɓeeranga Njongolor fogaam ale xa xan maafin de, xayim ta ɓeer maagula xaƴa i ka o ñañam dan maaf kiran bo koom jejeer we mbod mene, ñoomin kaye mbod mene wen foof le i. Naaga fi'um njom na fad, im ret, im faptel joral, ret, i ndet xaar Yàlla, i mbapoor ma. Yaaga paga, yaaga i soɓ kama a Bab Dou Diom. Yaaga anda ye maaga re'u njom ne fad, i mbaaj ndet njom na i in i ndet final maaf, commencer arbitre a souffler o qoye ga ye Mansour fa Saxor sam roga yirmin yete souffler ka sax. Yaaga Mansour lamtiram ka lamtin rek a souffler. Yaaga maxey langale ƴuga fiya débat de te ŋaayam a ñof pa songaxam ma, in leyin me ba yakamte. To avant tout kaga sax, yaaga andaam me njom ne moom xam jangin, nda yaaga ale te Momar Lo ten ref meen, ale Momar Lo a garanga we ga saax in, yaam taxar ke Pangol fe in dara we gar meen o yeng de mene joral hey xa mook a garanga bo saax le rek we ga saax le a leye mbir nene koy a ɗoma tig i. Andaame daal, andaame xana mata fo xa alas naga i mbi'u. Alaji yaam leya arbitre ƴuta te mi ƴutaam, te leya xaye ƴuta te ƴutaam, te souffler. Alaji ka yakamte am ga i naag na ril. Yaga xotanum ya xotaam a cafale, kam xota cafale bata fooge kan ɓektan meen rek in ɓayle mi xeke fadum pepale te dal ndaxaan i ƴakandooxin mi eet jang waaba a sinig. Wo eetu jang waaba sinig? A sinig jeer fe mene tout mi eet jang waaba kaga mi wat nun ndeer in fo ñomin kawe mi Aliou Ndour mi watnu kaga caate ke tout a sinig tout a yakaram barke fapes im jangin. Waaw, maaga suttum waab le no ñomin kawe waab o xiido xiid jaf leŋ a refooge comme neke com ke mbaka par combat re'u meen, par combat dong, par combat, par combat i. Kaga ten re'u meen i. In jang waab la a gat wa da mbajanaam in gat soɓiid mene im waaj tarde saax le saate fe tout a teer widaam caate kene tout a teer widaam mbine i ndako waaj bugu tarde basa leye o tarde anga xaye o feet ngoone xan warin. O yengula i mbadiid na ye i mbadiid kaga soɓa basa waranaam ngoone i. Waaw, i yong noosa feetula ngoor ke yoq meen i ndong beca bo roga yaar i. Yaam xaye im futik anga nene xaye i jot anga Kaolack kam jangoogu a caf ini ngolomane i yoon anga anda moƴ neew mi moƴ u neew ndaa mi xupu dangat koy, mi moƴ u neew de ndaa mi xupu dangat de. Hey, kam jangoogu a caf im ret im suur com ka took fa yaam i ndeta tiganam Kawil i jangu drapeau la i leya dene bes tening fat i ngetik garage Nioro a koom suurum o mbudaay seereer a koom fo mumu xeene gaage daku janga cafa ka i mumu Idi janga jang njom naaga axin dimanche fa numtooxiid Kumbal i daku janga cafa ka leya dene cungim suraxin njom kam fudu Koutal ñaƴa ndeerum fa Chekh ke tiye 20 kilométre o andim teen tig kam rok'u na auto rek te mataam im ñaƴa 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 midi bo 4 heures im ñaƴa ret njom naaga a Cheikhela o xiidum i. Njom naaga yit i dako maafrel yaaga o xeda cooxa maaga o xeda leya Aladji Cissé Jandamar o xaaga ten na coowel a mbey mene o xaaga yo ya soɓanuma ma kan deɓin maana. Jege 5 minutes fek xene coowa yaga jegaam lay ɓe wana andoona yee ga ndef ma a mbudanaxam, lay ɓe ga mbudoogu coom ke a comme wana campagne a coom ke a ndeta a giigim goor i ndefta bo naaga i mbi final da leyaame na gara fara fo in i andang maxa yipa foofi rek joona ten de e mbir in ne xay, mbir in ne xay, nda dama Aladji Cissé Jandamar fe da coowa ca kam deɓin mana a paaka mbool um daku jangu drapeau laaga ba par i njootanga meen par xa drapeau xa ɗak gattoogum par xa ɗaq ten gattoogum mene laqa Kaolack. I toujours daal ka i nqetiida garage Nioro inin Ngolo, i layanga te maaga me janganum, waaw, janganum rek janga o drapeau kay semaine wa e semaine nu refna o drapeau rokid joral kaga kay jangin mba Ngolo, jangin mba Doudou Faye mba o lakas forcé. I kaga moom roog a ci ana in, a ci ana in. I njom in fa Diagne. Diagne Fallé. I maafra Diagne in fa Diagne. Diagne ka a maafa mo ngoye Mbelu Nguɗ dimanche fa numtooxiid i nget Njoma Neraan Fay mene Fatick. I ya i mbadna rek yaaga Diagne télé te yaaga koy i soogu njega télé soogu tegel o xiidum a neeraan kam jangin bo xa kiid xa tadaq xa tuquran Ambroise ka teg ma kup im jangin mbaan fa da ndako tego drapeau um jangin mbaan fa e da tegu o télé weke leya ye Aliou koy ware jango drapeau le in a cafa tadak. I in tiima rek i nan kaga a mbapa fad yaga roga lala xame o retanga bo faam no njom na a jega ɗaaf ndurɓaɓ na refna naaga maaga o fapoor ka im ret bo mat ma ga ɗaaf ne im ret fapoor ma i mbaɗik ngel na i mbiyana mbi in fa Diagne fa Bunama i yoq demi finale i maafra in fa Bunama demi finale après mene Bunama Diagne ka taya in a texa in sax to i ƴuta fule yaam batanga Bunama leyne waay Diagne tokki mana waay yaga ka mafa Bunama a Combi a gara maafam mene njom ne tigana o ngoye Mbelongout. I sokoy i mbi'ik mana rawas in te bug i bug mbi rawas koy nda a yakamti a in final fe moom ka texa in to i ƴute e i leyna aca yaga i mbina na roga ɓis in to i suur Bunama i sutin Bunama lotori i suur fa Diagne te foge nana rek na jeg ka na ne i inoor ina jaf lana ten na jeg ka nda ye i ndokirna xuu saate fe xalata joorole moof yo yaam njom ne wiin mu refna ga ɗiran mu i ɗiirna da ɗiir mu i ɗiirna da ɗiir bon ɓekil o ɓay rek jege mbinden rek walbati in te dal te wo yayo a paal a pa gara leyne e Diagne a njom ne xoola te a xoola koy.